mabini anesithathu yaqala iphela khona esincwadi ke zakufundwa ngamalwimi amabini isiSuthu isiXhosa okanye isiZulu okothula mampelanga ncwadi yendumiso zikaDapeti 23 yaqala iyophela phiphela khona yafundwa ke ngamalwimi amabini isiSuthu okanye isiXhosa isiZulu phambi kokuba umfundi wethu wasenkosini eze ngaphambili azosifundela sawucelana ubaba Masango nomngana asinike indlebe zomoya zokumamela Tapeti. Hlobo ndaba yamazwi uYehova kumalusi wami ongobe kaDavide. Yehova umalusi wami andisweli lutho, wenza kwaba libuthe emahlomeni aluhlaza, undithundezela amanzi angawokuphumla, uyawubuyisa umphefumulo wami, undikhaphela ezindleleni zokulungisa ngenxa yegama lakhe. Noba ndihamba emfuneni wethunzi lokufa, andiyiko ikabubi, kokuba unam wena. Intonga yakho umsemelelo wakho uyandithuthuzela, undilungiselela izithebe ababandezeli bam, uyithambisa oli intloko yam, indebe yam iyaphalala. Ilele ndiyakulandela kuleyo nenceba yonke imihla yobomi bam, ndihlale endlini kaYehova imihla emide. Murena ke motisi wa ka ha ke hloke letho nkatla magolong a matala nke sa phela matsebo ke tla phomola ke mmuso ke busa pele o tsamaise tseleng tsa boloka ka baka la lebitso la hae le ha nka di tsamaya pholong e lefifi nkeke ka tshaba lebobi hobane ho na le nna le re hao le molamu wa mahodi a kgothatsa ntukisetsa dijo mahlong a diratsaka nka buhela ka tlosa hlooho ka oli le ka tlasa mohope wa ka haholo ruri lehlonolo le bohaudi taba le nna ka matsatsi ohle a bophelo ba ka mme ke tla phela ka tlung ya morena ka phela ka teng ka mehla yohle.